Durante tinan 2019, Hospital Nasionál Guido Valadares hetan apoiu raan husi parseiru no família moras, inklui voluntáriu sira. Informasaun ne'e hato'o husi xefe Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Januário da Cruz Ferreira, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kinta ne'e. Nia dehan sira ne'ebé fó apoiu raan livre husi moras infesaun. Tinan 2019, ita halo doasaun raan, iha tinan ida-ne'e hamutuk 4052 orang ne'e, ne'e ba ema ne'ebé maka tes livre husi moras infesaun, ne'e. Ne'ebé sira ema fó raan, inklui voluntáriu, família. Nia dehan prosesu ba apoiu raan ne'e, sira servisu hamutuk ho CVTL, halo sosializasaun, depois mobilizasaun ba ema ne'ebé maka atu fó raan. Banco de Sangue durante ne'e servisu ho CVTL, depois parseira ne'ebé maka apoiu raan regularmente husi estudante SOLS, ICS Comoro no seluk tan. Natalinha Lopes, STL News.